bơni abih bang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang, gơmơi kiăng mơđung biă hăng tơlơi yăl dliê, amăng tơlơi hơdip, laih dơ̆ng lu mơnuih kơ bruă ră anai ta dŏ čruk jơlan kơ bruă lŏn čar Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi čruk jơlan, mă mơ̆ng tơlơi ta čruk jơlan, mă mơ̆ng tơlơi ta đing, mă mơ̆ng tơlơi ta huĭ, tơlơi anŭn yơh kơ arăng ƀu thâo mă bruă brơi kơ ta ôh. Hlơi arăng ră anai, anŭn tơlơi arăng ră anai lĕ jing mơnuih čăt ngao pô phat kơđi. Anŭn kơ pơhmutu sa boh sang anŏ ta, hmutu ñu ta boh ƀôn. Sa boh sang anŏ ta ƀu hmâo ôh tơlơi rŭng. Ƀu hmâo ôh tơlơi pơčŏk hia. Ƀu hmâo ôh tơlơi ur krao anai ñu, mơnuih riêng gah ñu thâo mơ̆, ñu khă brơi, ñu ƀơ̆ng brơi, ñu ƀu thâo ôh. Anŭn ană ƀuôn sang ta ră anai lĕ wơ̆t tŭ pơ Mi, wơ̆t tŭ Việt Nam, wơ̆t tŭ pơ Thái, mơ̆ng hmư̆ anăn Yuan tăm hil yơh, lĕ huĭ yơh. Tăp năng ƀuh Yuan hă anai lĕ kŭt hiăp tơ mơ̆n. Ƀu pơdah brơi ôh, pơ Yuan tơlơi arăng ngă sat kơ ñu, kâo ƀu kiăng pơhiăp ƀing Yuan thâo ôh ñu lĕ, kâo dŏ pơhiăp brơi Mi thâo. Anŭn mơi kiăng tơña kơ lĕ dŏng ayŏng adơi plơi pla met wa khŏm tŭ ƀuôn sang. Tơlơi anai hiư̆m pă lĕ, Mi mă lŏn ta hă ƀôdah Yuan mă lŏn ala ta. Anŭn ta hmâo bruă hăng Yuan, ta khŏm pơdah hăng Yuan, pơrơjah hăng Yuan. Anŭn kah pô pơtlah kơđi. Mi lĕ pô ñu phat kơđi. Ñu dŏ dlăng tlah kơđi kơ ta tui đôč, Yuan iâu một mặt ba lời đôč ñu. Ñu sa gah ñu pô tlah kơđi dŏ tŏng yŏng. Pơ ta lĕ hmâo dua gah ta pơrơjah hăng Yuan, Yuan mă lŏn ala ta. Hiư̆m pă ơi yă ñu đưm đă rơhlâo adih, ƀuăn krơ̆ng hăng met wa khŏm dŏ đưm đă rơhlâo adih. Hiư̆m pă lĕ. Ñu dŏ hăng ta đưm đă rơhlâo adih ñu dŏ mă 40 thŭn đôč ñu lĕ. Laih dơ̆ng ñu dŏ hăng ta djru brơi dram gơnam, lŏn rô, laih dơ̆ng ƀu kiăng Mi dŏ ngă hlŭn dŏ hăng Mi ôh, kăn ơ dŏ Yuan lĕ hăng Prăng lơi. Yuan ñu phrâo trŭn anai đôč, met wa. Rơnŭk đưm đă rơhlâo tơ Prăng dŏ hăng ta. Prăng krăp jơlan ta. Yua kơ kâo lĕ Prăng tơdah ih nao kring Čreo thâo yơh, phrâo anai đôč gah kring Plơku lĕ jơlan tăk su ñu lĕ. Gah kring Čreo mơ̆ lĕ anŭn jơlan Prăng, jơlan Prăng. Yua kơ ih yua anŭn jơlan Prăng. Jơlan Prăng anŭn lĕ jing Prăng juă lŏn hlâo. Prăng pia lŏn. Anŭn Prăng ngă jơlan. Brơi ană ƀôn sang anŭn mơ̆ jing Prăng. Pơkĕ pơkra jơlan yua čong pơ jơlan anŭn. Brơi ană ƀôn sang anŭn mơ̆ ngă prŏng. Anŭn ta yua jơlan Prăng. Laih dơ̆ng ană ƀôn sang ta hơnai ta ƀuh laih. Ƀuh kơ Yuan tăm yơh pă. Nao pơ dih hmư̆ lĕ Yuan huĭ. Hmư̆ kơ Yuan huĭ. Pơ ta dah huĭ hăng Yuan thŭn ƀing ta jing bruă ƀôn sang Dêga ta pô lĕ. Tơdah kâo pô kâo mơnao met wa. Wơ̆t kâo truh pơ Mi, ƀơi kơ dŏ pơ Thái, ƀuh Yuan ñu, Yuan ñu pơkơdơ̆ng hăng ta, ta nao ră ruai kơ ñu. Yuan ñu nao bruă ñu, yua ta nao pơdah bruă ta mơ̆n. Hiư̆m pă tơdah nao ƀơi anih kơ khối Mi, yua hơget arăng tơña ta anŭn. Ču tuă tơña ta, ta khŏm bruă wai. Anŭn anai mơi đuaĭ pơ Thái, ƀôdah đuaĭ pơ Mi, čar ta ih anai, mơi kiăng ih pơkra brơi mơi hăng Yuan. Hiư̆m pă pơkra ta ƀuh, ta lĕ ta mơi lŏn ala mơi, čư̆ čan kiao pơtâo mơi rơmă. Ană ƀiă kơnung djuai mơi ñu mơñi. Tơ anŭn kah ta thâo mă bruă. Anai lĕ ƀuh Yuan ƀu kiăng hiăp Yuan ôh lĕ ñu ƀao Yuan lĕ. Tăp năng ta phỏng vấn mơ̆ng ta Á Châu ƀôdah Hoa Kỳ lĕ kơ ta anŭn mŭt Yuan yơh. Ƀuh yơh, anŏ mlŭk črê ta mơ̆n wơ̆t wa. Anŏ kơnăm mơmŏt ñu ƀu lĕ ta, anŏ kơnăm ta lĕ djă pran jua hil. Hlâo lĕ ñu lĕ mŭt kơ Yuan, ñu pô mŭt kơ Yuan wơ̆t wa. Tui kơ pô anŭn bất cứ tơlơi pô rơnŭk ƀơi, Yuan ƀơi, ñu hiăp ñu tơña kơ bruă lŏn čar kơ ruai abih tăm yơh. Mơ̆ pơdŏp ôh. Či pơdŏp kơ dŏp. Dah ih pơdŏp anai hiư̆m pă. Ih hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng mơ̆n hă? Ră anai ta ƀôn sang ta kơ Dêga dŏ ƀơi plă tơngan djai yơh, dŏ djai yơh mĕt wa. Čroh noh kyâo pơtâo čư̆ čan ih abih laih. Hơget ih hơdip tŭ yua dơ̆ng. Anŭn ră anai ta pơblŏng tŏng đa pơdơ̆ng hăng Yuan. Hiư̆m pă pơdơ̆ng, ƀu djơ̆ pơdơ̆ng phao kơđŏng ta pơdơ̆ng hăng tơlơi pơhiăp. Tui ta pô ñu hơnai lĕ ñu huĭ pơmă yơh, ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ Mi dih, wơ̆t dŏ pơ Thái. Mơđung tơlơi soh sat ta ñu. Ñu huĭ. Pơ ta hiư̆m pă, ta ƀu pơdơ̆ng dăp hĭ kriăp. Kiăng anai pơdah mơsa ƀơi Mi, hiư̆m Mi thâo tơlơi ta pơ hă. Hiư̆m Mi mă lŏn ta hă. Anŭn ta pơdah, thâo tơlơi Yuan ta pơhiăp tơlơi Yuan. Thâo tơlơi Jrai ta pơhiăp tơlơi Jrai, thâo tơlơi Đê ta pơhiăp tơlơi Đê, thâo Bahnar ta pơhiăp Bahnar. Anŭn kah arăng thâo mă bruă kơ ta. Yua hơget ta tơ ur guah tlam. Arăng tơña. Tui kơ mơi pơhiăp anai tơdah Mi ñu dlăng hiư̆m pă, hmâo pô pơblang brơi. Tui ta ƀuh, tui mục sư Hin. Laih dơ̆ng Ama Hiu. Laih lŏm anai pơkŏn dơ̆ng, tơlơi anai pơhiăp ƀơi đa ai čô ta yua lĕ tơgŭ mŭt kơ Yuan dơ̆ng. Ih ƀuh. Pơ tơdah ñu lĕ mŭt kơ Yuan ñu arăng nao pơdah truyền thông, arăng yua truyền thông thâo tar ƀar lŏn ala anai hiư̆m pă, anai pơhiăp pơ hră ih, anai pơhiăp pơ čô Mi dih. Mi thâo krăn đĭ čar mơ̆ hă? Hăng ih hă? Mi lĕ ñu pơkra lĕ mă bruă hăng tơpul. Tơlơi pơđung mơ̆ng asăp anai yơh, tơlơi yôm tar ƀar lŏn ala. Anăm mĭn ôh lĕ pơđung asăp anai lĕ ƀu yôm mĕt wa. Anŭn tơlơi pơđung asăp anai lĕ mơnuih, mơnuih, anăm mơnuih tar ƀar lŏn ala, ƀuh rup ƀuh anăn, ôh, pô anai hơget lĕ. Ôh, anŭn hơget lĕ ñu hmâo rŭng tơlơi lŏn ala anŭn. Arăng ƀuh anŭn kah arăng thâo, arăng, ôh, lŏn čar Đêga anŭn, arăng tơjuă ñu, arăng mă lŏn ñu. Ôh, ƀing ñu pơhiăp anŭn, anŭn kah arăng thâo. Anai ta djă mă pŏk hră ta nao mă hơčâo pơ Mi dih, văn phòng Mi dih. Hơčâo Mi dŏ pơ dih, hiư̆m pă Mi thâo hiăp pơtă mơ̆. Rơnŭk hlâo tơ ƀuh yơh nao hiăp, hiư̆m pă, nao hiăp pơ ƀơi anŭn. Hiư̆m pă Yuan ñu tui, Yuan ñu mưč hĭ. Ƀuh. Yua anŭn arăng mă mơ̆ng tơpul, arăng thâo mă bruă mơnuih cộng đồng, mơnuih tơpul. Ƀu djơ̆ arăng mă hơčâo ôh mĕt wa. Yua anŭn tơlơi hơdip ta ră anai lŏ brơi ta pơmĭn kơjăp biă, abih bang bruă hơget ta ngă. Pă ta nao ta pơdah. Nao pơ čư̆ ih pơdah pơ čư̆, nao pơ ia pơdah pơ ia, nao pơ Yuan ih pơdah pơ Yuan, nao pơ Mi ih pơdah pơ Mi. Tơlơi rơngiă sat kơ ƀing pet ta. Anŭn kah ñu tui mĕt wa. Ta anăm mĭn ôh lĕ kâo yơh thâo, kâo anŭn kâo anŭn pơdah kâo djă mă pŏk hră anai arăng tui yơh kâo arăng pơkra tăm bruă đĭ čar. Čơrê ta lĕ sui mă hơjan mĕt wa. Ta anăm čruk čơlan ôh. Rơnŭk đưm dih hă anai rơnŭk phara. Rơnŭk đưm dih ta dŏ kơnăm mơmŏt, sa dơ̆ng tơlơi pơngač ta ka ƀu hmâo ôh. Yua kơ ta dŏ kơƀah lu, tơlơi điện thoại ƀu hmâo mơsĕ anai ôh. Rơnŭk đưm ta djă phao, ta yua kiăng hơgŏm. Anŭn kah ta thâo pơnah arăng. Tơdah ta djă phao ta yua pơ phao ngŏ arăng ƀuh ta hiư̆m pă. Hlâo arăng pơnah ta. Anŭn ta hơgŏm ta pơdŏp. Laih dơ̆ng tơlơi ta đuaĭ hyu hơgŏm mơ̆, đưm dih. Nao plơi anai, nao plơi dih kiăng rơkâo brơi arăng djru kơ ană ƀôn sang Đêga ta đuaĭ pơ čư̆, đuaĭ pơ čư̆, ƀing rơnŭk phrâo đưm dih. Arăng thâo plơi anai, nao plơi dih, nao plơi anai, yua hơgŏm. Pơ rơnŭk anai kiăng hơgŏm dơ̆ng mơ̆. Rơnŭk anai mơ̆ng trang mạng xã hội anai tar ƀar lŏn ala ih brơi thâo yơh arăng ngă sat ta. Pơtuh abih bang yơh. Anŭn kah arăng thâo djru kơ ană ƀôn sang ta. Ta anăm mĭn ôh kâo, rơnŭk mơi dŏ ngă hơgŏm lĕ mơi pơdŏp lĕ mơi hơgŏm lĕ mơi hơgŏm. Kơ hơgŏm hơgŏm kơ djai nao mĕt wa. Tha tui djai tui, tha tui djai tui, Yuan ñu kơ kéo dài thời gian, pơtui mông ê Yuan, ƀơi Yuan. Nhân quyền ñu nao mơ̆, tôn giáo ñu nao mơ̆, bản địa ñu nao mơ̆ Yuan ƀơi yơh. Hơget lĕ. Ñu nao, ñu kiăng pơtai hrơi. Mơ̆ng ñu pơtai hrơi kơ ñu dŏng, mơ̆ng mĕt wa khua mơdôn ƀing rơgơi kơnơ̆ng kơnăk kơ djai tui yơh. Pơ ƀing čơđai ta ƀơ̆t ƀơ̆t anai ñu ma túy đa, ñu ia lăk đa, đa dih ñu kŏ dlô ñu ƀu điar tah hiư̆m pă. Ñu nao hĭ tơdu pih. Ñu Yuan lôm yơh. Kiăng Yuan lôm pih hiư̆m pă, Yuan čem pơdjai djai yơh. Tơ anŭn Yuan pơmĭn ñu ngă ta, ta pơmĭn. Sa ta thâo ƀuh ƀơi tơlơi anŭn mĕt wa. Anŭn lu ayŏng adơi plơi pla mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang ta, tơña mơ̆ng Việt Nam dih. Hiư̆m pă ƀing pơ Mi tơ ñu huĭ pơmă lĕ, ƀu khĭn hiăp ôh, ƀu khĭn ruai. Tơña ră kơ mơi. Mơguah biă ƀing ih păk păk, tlam păk păk, pơ Mi pơpă ñu ngă, hơget ñu ngă. Anŭn anai kơ mơi ruai ruai glaĭ dơ̆ng. Ƀing Mi anai ayŏng adơi mĕt wa khŏm dŏ ƀôn sang. Ƀing Mi lĕ hmâo tơpul ngă. Hơget ngă lĕ, ngă lĕ, kơ kiăng ih ngă. Ƀu hmâo pô djru. Tơpul tơ̆ng kăp djru. Ană ƀôn sang Đêga ta ih thâo laih. Ñik hmâo, ngă pơđĭ pô hmâo, ngă thâo pô hmâo, sem lĕ ngă gum gôp ƀu hmâo. Yua hơget lĕ pran jua ñu kơtrâo. Tañ hil nač arăng đơi. Mơ̆ng lĕ Yuan anai ngă sat kơ ta hil pơbih Yuan tăm yơh. Yuan ta ƀu djơ̆ ôh lĕ Yuan ƀu hmâo, ta lĕ Yuan hiam, Yuan sat sat sel đôč. Samơ̆ hmâo Yuan ñu ƀu kiăng ƀơ̆ng prăk Mi, ñu mơdah brơi tơlơi dăng ñu ngă sat kơ ih. Ih ƀuh, ñu khŏm mơdah brơi. Tui đài Hoa Kỳ anai, đài Á Châu anai, đài BBC anai, ƀuh yơh. Ñu mai đảng cộng sản ih nao pơdah ƀing ih pơhiăp ƀing ñu yơh. Brơi ñu yơh phŏng hyu, yua ta lĕ, truyền thông ta lĕ dŏ kơƀah, ta ƀu lu mơnuih ôh. Ih nao phŏng ƀing ñu tar ƀar lŏn ala ƀuh yơh. Anŭn mĕt wa. Anŭn kâo hmư̆ ayŏng adơi plơi pla ta lĕ dŏ pơ Mi dih arăng ƀing nhà báo. Tui duah nhà báo ƀing Yuan tui duah tơña ƀu kiăng hiăp ta ƀuh. Anŭn nhà báo Yuan anŭn jơdai. Pơ tơdah nhà báo Yuan ta ngă wai nhà báo Jrai ta ƀu hmâo lĕ mơ̆. Găp tơkrŭ tơ anŭn mơ̆. Ih ƀuh yơh. Tui tơkơt anŭn yơh. Mi thâo Prăng ƀuh yơh. Ñu Mi mă lŏn ta. Prăng mă lŏn ta mĕt wa. Anŭn abih bang bruă ta khŏm ngă, ta khŏm pơdah ta pô. Nao ta pô. Đài Yuan tŭ ta nao, đài Jrai ta nao, đài Mi ta nao, mơ̆ nao pơbih yơh. Anŭn kah bruă ƀôn sang ñu thâo jing. Tơdah tơgơ̆n mă Đêga ta đôč. Hiư̆m tơ kâo hiăp ih ƀuh mơ̆. Yuan ñu thâo lu mơ̆. Kơnơ̆ng Đêga ta ñu thâo. Tơdah Yuan ñu kiăng thâo ñu hmâo phiên dịch tơ mơ̆ ñu thâo dơ̆ng. Yua anŭn ih nao tơlơi Yuan nao abih bang ñu pơdah tơlơi Yuan. Tơlơi Jrai ƀiădah tơlơi Jrai, Mi ƀiădah tơlơi Mi, anŭn kah ta thâo mă bruă ƀơi kơ ta. Yua dah tơlơi arăng mă bruă, ƀu djơ̆ ih djă hơpŏk hră anŭn lĕ arăng krao bruă đĭ čar mơ̆. Tơlơi pơhiăp ih anai, tar ƀar lŏn ala, hmâo rup, hmâo video, djăp tring, djăp anih. Anŭn kah ñu thâo mă bruă. Anŭn mĕt wa, mơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla, ƀing ih sem lăng kơ mơi yơh leh. Kâo khăp pap kơ ih ƀơi yơh mơi hiăp kơtang, ƀôdah hil mơč pô anai, ñik pô adih ôh, brơi ta ƀuh, đah đuaĭ kơ bruă hơdră pơanăp kơ ană ƀôn sang Dega ta pô. Bơni ta ƀă anih.